Tes œuvres ne peuvent pas te donner la vie. Certaines personnes pensent qu'elles n'ont pas besoin de croire en Jésus-Christ pour avoir le salut, parce qu'elles pratiquent des bonnes œuvres telles que aider les pauvres, aider les orphelins, faire l'aumône et autres. D'autres personnes vont dans le même sens en disant qu'elles ne pêchent pas. Zéro adultère, zéro pornographie, zéro ivrognerie, zéro prostitution, zéro masturbation. Ah bon? Mais en vérité, personne ne peut avoir le salut sans passer par Jésus-Christ. Car aucun être humain sur la terre n'est capable de vivre sans commettre de péché. Or, le salaire du péché, c'est la mort. Le péché, ce n'est pas seulement l'impudicité, ce n'est pas seulement l'adultère, ce n'est pas seulement la masturbation, ce n'est pas seulement la prostitution, ce n'est pas seulement la fornication, ce n'est pas seulement le meurtre. Le péché, c'est aussi les mensonges. Le péché, c'est aussi la tricherie. Le péché, c'est aussi la fraude. Le péché, c'est aussi la haine. Le péché, c'est aussi le manque de pardon. Le péché, c'est aussi l'insulte. Le péché, c'est aussi la rancune. Le péché, c'est aussi la médisance. Le péché, c'est aussi les murmures. Le péché, c'est aussi l'orgueil. Le péché, c'est aussi les faux témoignages et le mauvais jugement. Le péché, c'est aussi la moquerie. Le péché, c'est aussi les mauvaises pensées. Le péché, c'est aussi l'idolâtrie, adoration des pierres et des images taillées, aimer d'autres choses plus que le Créateur. Bref, le péché, c'est la transgression de la loi divine. C'est aussi le fait de ne pas faire ce qui est bien. Alors, dites-moi, qui n'a jamais péché? Ou bien qui ne pêche pas? L'être humain normal sait très bien qu'il pêche d'une manière ou d'une autre. Alors si nous péchons tous, nous méritons tous la mort. Même si nous faisons les bonnes œuvres, c'est la mort qui nous attend, car la loi divine nous condamne puisque nous péchons. Ça signifie également que nos bonnes œuvres sont souillées devant Dieu. Alors, qui peut être sauvé? Celui-là qui reçoit Jésus et croit en lui. En effet, au commencement, Adam et Ève ont péché. Et nous avons tous été rendus pécheurs, car nous sommes tous sortis d'un seul sang, le sang d'Adam. Voilà pourquoi nous sommes tous devenus pécheurs, et ce qui nous attend, c'est la mort. Mais Dieu a eu compassion de nous, en nous envoyant Jésus pour nous sauver. Pourquoi Jésus? Parce qu'il fallait que quelqu'un qui est sans péché se sacrifie pour nous. Il fallait que quelqu'un qui est pur prenne sur lui toutes nos iniquités afin de mourir à notre place pour que nous recevions le pardon de nos péchés. Et Jésus l'a fait en versant son sang pour nous purifier, car c'est le sang qui sanctifie. Et c'est par l'âme qui est pure que le sang innocent purifie. Jésus a dit à la croix, tout est accompli. Tout est vraiment accompli, car Jésus, par sa mort à la croix, a fait l'expiation de tous nos péchés une fois pour toutes. Il a obtenu une rédemption éternelle. Et le troisième jour, il a été ressuscité. Dieu l'a ressuscité en le délivrant des liens de la mort, parce qu'il n'était pas possible qu'il fût retenu par elle. Il a été livré pour nos offenses et est ressuscité pour notre justification. Donc c'est seulement en Jésus-Christ que nous sommes justifiés. C'est en Jésus que nous avons accès au royaume des dieux. On est donc sauvés par la foi en Jésus. C'est une grâce. On ne mérite rien. On ne peut rien mériter, car nous sommes incapables de faire quoi que ce soit nous-mêmes pour devenir saints devant Dieu. Croyons à la bonne nouvelle pour être sauvés. Jésus a déjà payé le prix. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice. C'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Selon ce que dit l'Écriture, quiconque croit en lui ne sera point confus. Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Répentez-vous donc, et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés. Et vous recevrez
les dons du Saint-Esprit.